Ib tag. Hnov li ko peb mus, peb xav pem cov qhov kub peb, lawv twb niaj pog thiab tsis tau tev. Mas muab na, peb tsis hais, peb hais tias peb txhom rau hais tias peb laj. Yus tsis hais khab, yus tsis hais. Chém đũa. Nus haus kab ntej kuv tsis mus mas. Tsis haus los hav zaub rau lwm tus mas thiaj hais kham ntej yuav no mas. Koj tias tus tsev yog tus hov, raug pov kub. Khiav lawm yeej kwv pom, tsis pom tsis khiav, khiav los tias khiav pom plis no na. Tab tom no lawm, tab tom no. No lub no tias. No faib niag zaum no. No, sawv daws no lawm. Lawv cov tau yog tias kuv thauj no kuv li no peb 500, 400, 500 rau kuv thiab. Qhov no txiv ntsug npua lawm. Ua ntej nej pom ziam thav zej video clip no mas nej peb đăng ký thiab peb subscribe rau nws kom nws thiaj los niaj mus yuav khoom aub los rau peb noj rau lawm. Hais li no xwb, coj los tim tej tias tis mus rau lauj kaub nqaij, nqaij tias taub hau npua. Tus twg tus tub hluas, tus twg tsis tau muaj poj niam, tsis tau muaj poj niam, nej peb kuv, hais tias twb los lawm peb peb lawm tseem yog tub hluas 17 8 xyoo xwb na. Peb ne mas nyob nto zos lawm. Tus hais tias tus nto zos ceb plaws los yog tus raug pov kub no na. Tsis tau lawm, hov twg lam tham tsam mas tsis los yuav noj. Noj tsau lawm. Koj tias thaum no lam kuab txib xwb no na. Thaum no lam kuab tau dua no na. Noj zog xwb. Cov tub hluas, cov tseem yuav tuaj tes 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 tau qhia rau zej zog teb chaws. Puav leej muaj kênh YouTube du lug, tab sis nws ib tug ob tug đăng ký xwb. Thiab nws tsis paub dab tsi, nws tsis quay video khoob tsis tham lus lawv tsis đăng ký rau. Tus qhia lam yog tus hais tias raug pov kub na. Tus no, tus no kênh YouTube hu ua Vam Đức Gia no. Nws txaus nkaus 1000 tus đăng ký. Tag kis puab mus nqa los nyiaj los mas li. Qhov tseeb tias mas yog 100 tus xwb na. 100 tus yuav ib rab khoom dev qhov tias tshau ntshav los noj no. 100 tus lawm kuv yuav zoo siab. Dab rau cav na, ntsia ne yam cav na, hav no yam pib na. Cov neeg tias haus cav, cov neeg piav tes cov muaj yog ntaus dev xwb na. Tso me nyuam ib tug kub na. Ob tug na, ob tug koj piav tes los lawm, los yeej hlub. Yij las, nyuam twg tuaj hu koj txog teb koj tsis tuaj. Zam pliam tuaj noj raws kuv tau lawm, nkawd lub ntim ib txwm tag. Zaum pem ni, zaum pem ni. Zaum thaib koj tus tub tej cas na, koj tus tub nws kho kaub ib yam nws tsis noj. Muab cov diav nkaus nkaus rau mas ces ntshe kuv ntshe.